Mon bâdâ ka'dinto, èman bâktona kaangghuy ngajhi dâ' ka beliau, salastarèna ghellâ', lastarè ngajhi anu. Napa nyamana? Ngajhi apa ghellâ'? Hah? Fikih lalu lintas lagi. Nah, samangkèn fikih babun nikah. Enten, enten, enten. Enten bânnè babun nikah. Tetep neng urusan khidmah ngabdi barokah bân para ghuru. Cè' dendhem Kè Musleh nèka. Ghellâ' polè nyentarè ka compo' nèka, beliau ghâto sampè' mowang tello' acara nèka mangkèn. Tello' duwâ'. Tello' acara èbuwâng. Anapa bi' kulâ seppèrè ka compo'? Ayo mangkat ka Sumenep, cem-macem jhâ' ghulâ. Ghi' bângalla labân, ternyata sèttong ancamanna sè palèng èkatako'. Napa? Èpabinè polè lè ghi' bi' ghulâ. Èngghi mangkadhâ, langsung saka'dinto. Ternyata satu hal yang paling menakutkan bagi beliau. Napa? Nikah lagi. Langsung, "Èngghi, ghulâ asiyâbâ, abdhina asiyâbâ," langsung berangkat. Hanya itu rahasianya bagaimana ingin menaklukkan seorang Kè Musleh Adnan. Waktu datang. Enten èsto, gara-gara èancam nèka bi' ghulâ, tiga acara dibuang semua. Anapa? Polana tako'. Dâ' ka beliau bâkto sareng bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagi Sukma mangkèn nèka bâdâ sompa anyar. Napa? Billadzi. Seppowan. Ghulâ ghellâ' bâkto èrabui beliau è compo', yang kaya aèng bi' ghulâ. Merekka Komigil. Aponapa merekka Komigil bân dhân ghulâ beliau yang kaya merek Komigil? Karena ghulâ kabbhi kala èpakomigil ghulâ. Sèttong, nèka ilmiahna ghâllu. Sèttong, dhân ghulâ èbhâktaè pottrana. Lora Royan, sè ghi' omor 13 taon ampon ngarang kètab. Ghulâ 13 taon panèka ghi' bhuru tao akèla. Beliau 13 taon ampon ngarang kètab. Komigil ghulâ. Sè sajân komigil ghulâ. Toron dâri mobil beliau pas adhâbu, bhâsana panèka sè makomigil. "Ghellâ' non, Kè Musleh." "Ponapa?" "Ghulâ nyopir dhibi'." "Aponapa?" "Panompang polana pa'-empa' è budi." Ngètèk ghulâ. Sapa'an panompang? Ternyata ta' langkong, Nyai. Ternyata sè toron pa'-empa' bidadari beliau. Pelengngen ghulâ. Ngaghâ' ghâghirânna ghulâ, pas binè ghulâ pas adhâbu. "Mon ghânèka ta' kèra bângal, Kèyaè," koca' ghulâ. Allah. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Mangkèn nèka bâdâ sompa anyar dipelesetkan, biyasana billahi wa rabbul Ka'bah, mangkèn bhunten. Billadzi terro abinèya polè kèng tako'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi salèrana Raden Kiai Haji Karrar Askhal, sè beliau luar biasa, omorra ngodâ'ân, kèng pangalamma seppowan. Kaulâ ghellâ' bâkto èrabuwi beliau è compo', èangka' aèng bi' kaulâ. Mèrèkka Komigil. Aponapa ma' mèrèkka Komigil, bhunten kaulâ beliau èangka'è mèrèk Komigil, karna kaulâ kabbhi kala èpakomigil kaulâ. Sèttong, nèka ilmianna ghâllu. Sèttong, dân kaulâ èbhâktè'è pottrana. Lora Royan, sè ghi' omor 13 taon ampon ngarang kètab. Kaulâ 13 taon panèka ghi' bhuru tao akèla. Beliau 13 taon ampon ngarang kètab. Komigil kaulâ. Sè sajân komigil kaulâ. Toron dâri mobil beliau pas adhâbu, bhâsana panèka sè makomigil. "Ghellâ' non, Kè Musleh." "Ponapa?" "Kaulâ nyopir dhibi'." "Aponapa?" "Panompang polana pa'-empa' è budi." Ngètèk kaulâ. Sapa'an panompang? Ternyata ta' langkong, Nyai. Ternyata sè toron pa'-empa' bidadari beliau. Pelengngen kaulâ. Ngaghâ' ghâghirânna kaulâ, pas binè kaulâ pas adhâbu, "Mon ghânèka ta' kèra bângal, Kèyaè," koca' kaulâ. Allah, bânnè. Arè bânnè nyambi bhunga, arè. Nyambi sossa jâ, bhunten kaulâ. Alhamdulillah. Pojhur bâdâ Nyai Khair sè membantu dân kaulâ, alhamdulillah. Kaulâ èpabhunga pottrana Kè Muhammad Nongsari. Dhâddhi kaulâ èpabhunga sareng beliau. Sakalangkong, Nyai, bâdâ sè abhârengngè. Jhâ' ano komigil ongghu dân kaulâ. Tapè kaulâ ta' endâ' kala. Siah. Ellu' ghâllu. Kaulâ ta' endâ' kala. Napa? Mon napso padâ. Ma' ètemmo. Sarongnga padâ. Kèng nèka mon ta' kèng mokasyafana Ra Karror, jhâ' kaulâ sè asarongan nèka molaè ghellâ' kaulâ. Kè Karror pas temmo asarongan sè jhângan persis bân kaulâ. Artèna nèka nandhâ'aghi, mon napso padâ, kèng kattassa ta' padâ. Allah, ta' onèng mon essèna. Saporana, saporana. Kèng, insyaallah, billadzi ta' padâ. Sè molja, saporana, Kèyaè. Abdhina, aduh, repot. Sè kapolong, beliau pas sè polong, cè' serius, ruwet kaulâ nèka. Atolè ka kanan, serius, tolè ka kiri, salbut. Arè kemma sè toro', arè. Kèlè toro' kabbhi bi' kaulâ. Sè molja Kiai Haji Ali Fikri, arè bâgiyân yusri-yusri. Kiai Haji Zainur Rahman, bâgiyân yusri-yusri. Lah, nèka bâgiyân ka kiri nèka jhât pajhât ta' patè serius kabbhi panèka. Nèka jhât, nèka pajhât la satu frekuensi panèka. Kè Sufyan Absi bân laèn-laèn nèka tèngghâl ta' nyebbhut, ah. Kaulâ la cè' taona luar dâlem, ah. Sè molja, kadhâng serius, ta' patè serius. Ahli fikih lalu lintas, Kè Faizi. Kadhâng ampo ngocol, kadhâng la ampo nyellem, sapanèka. Artèna mon kadhâng ngocol, kadhâng nyellem, kan berarti mo'-durmo'an, deh. Billadzi. Sè molja pengurus MWC, bâdâ katowana polana, saporana Kèyaè, abdhina polana la èmo'-durmo'è molaè ghellâ'. Sè molja keluarga besar Al Ibrahimi, du'aaghin pengasuh beliau sedang umroh, malar moghâ aman. Dhâggi' paghubârâ jhughân neng pesawat aman. Karena situasi internasional ka'dinto samangkèn ampon mencekam. Apana? Jhâ' kor la bâdâ apa'an. Jhâ' kèng lelopot ongghu. Sè molja sadhâjâ panitia, sè molja sadhâjâ orang-orang yang mengabdi kepada para kiai. Tepuk tangan untuk para supir kiai. Para penerbang, tukang terbang, sadhâjâ warga masyarakat, mungkin panjhennengngan sala maso'. Mungkin èsangghu sareng panjhennengngan serius pangajiân, pateppa'aghin, "Arèya apa, yâ?" Saporana, saporana, ta' langkong, saporana. Jhâ' pangajiân nèka napa can katowana? Katowana panèka. Dhâddhi, saporana, ta' langkong, antara serius ta' patè serius. To the point. Kaulâ maso' ka ka'dinto ghi' bhuru ketika memapah beliau karena sebagian berpan songkan ka'dinto. Songkanna bhâi, ghellâ' kèng karo paghi' nyala'aghi kaulâ. Gara-gara mbiyan status è Facebook, ana' kaulâ pas ètemmo poro. Kèng nyamana ta' patè nyaman mon ka Sumenep, nyamana peron-peron. Can kaulâ budun, panèka pas adhâbu, "Ponapa, Kè?" "Telpo'." Duh. Allah, pangaèngan ghârâng sabhârâng. Aduh, neng-neng. Ketika beliau saya papah ke atas, terus kemudian saya menghadap dâ' ka sadhâjâ mad'u, kan. Ka'dinto pas bâdâ tolèsan. Elluk neng-neng. Jhâ' sang-posang nyarè lakè. Ya. Mon ta' nemmo santrè pola mè' nemmo sopèrra kèyaè. Ka'dinto, ya Allah, ma' dâlemma tabâr. Bahasana, Masya Allah, anu, sep-nyersep, bro, kero-kero tetet, bro. Itu jhâ' sang-posang. Arè ta' bisa jhâ' pidato serius, arè ta' bisa. Dan kaulâ ketika diundang, ditelepon oleh beliau untuk mengisi sukma, dan kaulâ lem pèkkèr, ta' toman WA-an, abit ta' toman WA, pas WA. Deg-degan kaulâ pon, der, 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 ya pon. Arè bâdâ parènta berrâ' pagghun, rè. Der, der. Malem panèka tadâ' onjhângan. Kaulâ bâdâ onjhângan. Sala sè ngonjhâng pas parappa'na donatur terpenting è roma. Guh, dâ', dâ'. Èngghi mènabi kasokan, yâ. Èngghi, Pak, moter kaulâ. Paghi' èsepper kaulâ ghellâ' ghi' hadir ka sèttong pangajiân, sampè' ana' dân kaulâ mangkèn kènto berangkat ka Mekkah. Berangkat ka Mekkah. Bi' kaulâ pangaraya terraghi ghi' ghâllu, adâ' ta' bisa. Ka Po' Al-Mukarram. Pokok tello' kaulâ èpalobâr mangkèn panèka. Dhâddhi mangkèn apidato kaulâ ta' patè bhung-sambhung. Dhâddhi pola mè' ollè barokana. Dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ malar moghâ èdhâddhiyâghi orèng sè paraddhu ka Allah. Orèng sè dhâddhi paraddhu ka Allah panèka ternyata orèng sè dhâddhiyâ beccè' ka'dinto. Dhâbuna Imam Ghazali, mènabi ta' kalèp kan, teman. Semua orang, arè rèng lem-alem kabbhi, apidato apa rèya? Ra, ta' langkong, Ra. Jhâ' nyala'aghi bânnya' orèng. Polana panèka, nyaraè kètab, kètabbhâ Imam Ghazali. Ghulâ mangkèn apidatoa tentang masalah dhâbuna Imam Ghazali. Ta' langkong, Ra. Tinggal to-koto bâi dhâggi'. Sè ngajhâr sara, sè nonton ajunan abdhina. Gue kan ko sè nonton, di rumah sapa èsala'aghi bânnya'an orèng kan. Elu neng, neng. Sè partama orèng beccè' ka'dinto, ca'èpon. Taratan imma takunu bit-tab'i wal fitrah. Kèng jhât la dhâri sononya. Kèng pajhât la dhâri ka'issa'. Ya, dari sananya sudah. Pajhât la beccè'. Dhâri abah beccè', dhâri ummi beccè', dhâri juju' beccè', di atas beccè'. Maka genetika itu memang iya ada, memang genetik itu. Jadi DNA itu memang iya, memang sangat berpengaruh. Maka dhâri ka'dinto, bânnè sesuatu yang hoak menurut saya ketika kita diperintah, "Takhayyaru linutafikum al-akfa fa innal irqa dassas." Sènga' ya, aèng mennèna bâ'ân jârèya bân nètèpa bân jhâ' bân-sorombân. Cari wanita, lu neng-neng. Cari wanita-wanita yang terbaik, yang baik, karena nanti di keturunan itu sifat-sifat dari atas itu turun. Berarti paham, ghi? Oke. Punten, bânnè kèng anu, nèka yang terbaik. Bânnè lem-dâlem rè bâk ngalowar rè la. Oleh karena itu, ca'èpon dhân ghulâ di atas. Maka ketika ada kabar, beliau ka'dinto ngarang kètab, ghulâ nge-share. Sapa? Molo 13. Pas teppa'. Ya ta' neng teror, bi' ghulâ pas ètotop, Pak. Lah, la, jhâ' teror, ya. Tak bisa. Berarti dari sononya. Padâ bân ri'-bâri'ân dhân ghulâ. Ghellâ' non. Padâ bân ri'-bâri'ân dhân ghulâ. Atahlil dâ' ka seorang kiai yang wafat. Èkamimpè mapan, èkamimpè nyaman. Mimpèn ka'dinto luar biasa. Kalimat kadhi ka'dinto. Kiai ka'dinto adhâbu saka'dinto. Nè, saka'dinto. Saka'dinto. Alhamdulillah, ya akhirat aman. Alhamdulillah, ya akhirat aman. Dhân ghulâ pas terros tahlil bâng awal ghulâ. Marè sapanèka, orèng molè kabbhi ghulâ ta' molè. Terus kemudian saya berbicara-bicara. Ghulâ ngoca' sanèka. Ponapa almarhum ka'dinto sifatta otabâ kalakowanna sè bisa èteror? Huh! Almarhum panèka persis bhumè ka'issa' mon. Èkemmè'è neng-neng. Èlandhu' neng-neng. Bâ dhâddhi maksodda dâ' remma nèka sabbhâr orèng ghulâ ghi' ta' mangghi sabbhâr ngapa nèka. Molè ghulâ, Pak. Apaan sè èteror, Pak? Bâ abâ'na ta' patè sabbhâr. Kan neng dâlem Al-Qur'an sè merosakkan kalkulator ka'dinto kan sabbhâr. Kan mon laènna kan bâdâ bitongnga kan? Salat panjhennengngan berjamaah 27 derajat, betul? Panjhennengngan mènabi asadaka 700, betul? Tapi ternyata, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ta' la rèpot, mon la bighairi hisab, ghi' nyarèya kalkulator kamma. Sehingga orang-orang yang tipikal sabar itu yang dipanggil oleh Allah. "Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Ka'dinto sè rèpot. Jadi artinya dari sononya memang sudah. Tabi'i ra. Ya la bismillah. Nah, si nomor dua, tello'. Termasuk saya dan supir. Ikuti berikut ini. Jadi, sè ta' patè, anu, sè cè' normal nèka, ampon la, lewati. Nèka sè ta' patè normal mangkèn kita bicara. Yang kedua, khusus kita. Kita itu menjadi baik, imma bi'tiyadil af'alil jamilah. Kèng karena membiasakan diri untuk berbuat baik. Karena terus terang, sanaosa kaulâ bân ajunan marèksana ka para kiai sè bâdâ ka'dinto. Kalakowan bhâghus ka'dinto bânnè bim salabim, Pak, kok saajhâr. Iya betul ya? Jamilah, jamilah. Jamilah, jamilah. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ dhimèn ingin mengkaji bagaimana kesabaran Rasulullah. Karena Rasulullah ka'dinto kan pernah kan dalam suatu ketika ètantang orèng ahli gulat kan. Ahli gulat. Pola jhâ' agulat sampèyan bân kaulâ Muhammad kèng terro tawa ko'-angko'na kaulâ. Lha panèka, orèng sè tokang gulat panèka tidak pernah dikalahkan. Ka'dinto akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto abhântèngaghi. Bâkto ètantang gulat, ka'dinto èbhântèngaghi sè orèng sè moso Nabi Muhammad bhântèngaghi. Ka'dinto pas ngoca', Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè orèng bisa kowat bhântèngngaghi ghulâ kecuali sampèyan." Wuh, masyhur di mana-mana bahwa Nabi Muhammad kènto mangkè mes-lemes, ternyata mon ètantang aladhinè sakalè. Pas keluar hadis ka'dissa', keluar dhâbu ka'dissa', "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng panèka sè èkoca' angko nèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko ka'dinto orèng sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Lah, ka'dinto dân ghulâ mèkkèr, "Dâ' remma, yâ? Apa kèng jhât la Nabbhi jhât la dâ' iyâ, jhât la orèng la cè' sabbhâr?" Ternyata ghulâ pernah mangghi sèttong dhâbu dâri Kanjeng Nabi, "Innama ana basyarun, innama ana basyarun, aghdhabu kama yaghdhabul basyar." Engko' rè manossa padâ bân bâ'na, padâ pegghel kèya. Berarti kan kèng ngampet. Lah, ngampet nèka kan berarti usaha. Berarti mon usaha, can sè ghellâ', imma bi'tiyadil af'alil jamilah. Berarti bâ'-abâ'ân ka'dinto harus belajar. Sèttong conto. Panjhennengngan ka'dinto para rabu sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Kita ini yang hadir pada malam hari ini, terus terang, para bapak, lambâ' nèka sampèyan sebelum along-polong bân kèyaè nyopirin supir, dhâddhi supir kèyaè sampèyan. Ka'dinto panjhennengngan kan lambâ' tidak setabah sekarang. Karena tidak terbiasa dulu. Betul? Napa polè sopir panèka? Wuh, jhâ' ta' ètemmo jadwal. Wos, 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 wos. Ta' ètemmo jadwal. Kemma orèngnga. Oh, jhât rajâ sopir. Jhât rajâ, majeng, majeng, majeng. Allah. Ya, kowat. Sèttong, sèttong kabbhina sopir. Sèttong. Jumbo. Ya Allah. Lah, dhâddhi panèka nih, dengan jadwalnya beliau yang padat terus, begitu padat. Ka'dinto. Kan mon enga' lambâ' kan tidak terbiasa. Pot-ngepot ghâllu, ro. Kan tidak terbiasa dikejar jadwal ke sini, ke sini, ke sini. Akhir mon lambâ' kan tidak tabah. Tapi maaf, sampèyan sehebat-hebatnya supir harus ikuti peraturan lalu lintas. Kaulâ pernah mangghi carèta kèng tako' sala sè ngabâlâ polana syuting. Nyamana kèyaè nèka kaulâ tako' sala. Kaulâ nèka termasuk keluarga besar nèka. È Sukorejo. Nèka kèyaè cè' pon kè seppo nè adhâbu sanèka, can. Mon bâdâ lampu mera, soro ambu. Soro jhâ' nerobos. Anapa, can? Nèka termasuk wajib, èko, atoro' aturan pamarènta. Èngghi dalilla, "Athi'ullah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum." Dhâddhi nerobos lampu mera kodhu berarti ta' atoro' peraturan pamarènta. Ta' atoro' peraturan pamarènta berarti ta' atoro' Al-Qur'an. Kemma billadhi ro kan. Karena maaf ya, maaf ya. Panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ jadi supirnya kiai dari A sampai Z. Ka'dinto ta' langkong. Kadang kita ka'dinto neng è kilometer ka'dissa' para rabu, ka'dinto ta' begitu cepat ternyata. Tapi parèngè kajhâpo, itu ada banyak kejadian seperti itu kadang. Betul kan? Jadi, Pak, kita bisa menyelesaikan jadwal tidak harus ngebut kadang. Tapi kadang santai, èpadâpa' bân Allah, bân ternyata encana abâ' tako' ta' kajhâpo. Kajhâpo, itu sering kejadian. Bhunten, bhunten. Oh, billadhi ongghuwân. Pokok ghulâ la ta' kèra bâdâ kafarat sompa sakalè rèya. Dhâddhi èngghi. Cuma kan kadang begini. Kita itu sebagai kiai, si, gini, si, gini. Bocah can ghellâ' la towa. Jhâ' ghi' buru san. Po seppo dât-ngodâdhân, san la seppo pas astana ngadhep ka ghulâ, san dât-ngodâdhân pas ka abâ'. Dhâddhi abâ' la cè' towana ongghu rè kan. Dhâddhi karena towa la ta' bisa berapa-apa rè kan. Ka'dinto kita sebagai kiai kadang mau ngatur jadwal itu tidak sebagaimana artis kan. Artis ka'dinto kan bâdâ manajer, Mas. Manajer kan. Jadi bâdâ pihak manajemen. Ketika di situ kan ditulis kan. Loh, kita ndak percaya itu. Kadang manajernya ta' tao ka jhâlân. Kor la kosong, èssè'èn. Kor la kosong, èssè'èn. Sala dâpa' ka bâktona, ternyata ka'dinto sè èssè'èn manajer ka'dinto jhâu ghâllu. Arè ta' nottot, kan kadang begitu. Dah, itu ternyata ada dari pihak teman-teman kami selaku dai. Ka'dinto ternyata itu kebetulan. Nèka èator orèng, yang siyangnga ka'dinto bâdâ è Silo, yang siyangnga, bâkto dhuhur. Nèka nyata ri'-bâri'en nèka. Yang siyangnga ka'dinto bâdâ è Silo, lem-malemma ka'dinto ngèssè'na pangajiân ka Pangarengan. Silo Sempolan, Silo Jember. Ghulâ ta' ngoca' billahi, billahi jhâu. Adhu, kosama ongghuwân dhiyâ. Jhâu nè. Itu, ghulâ, maaf, maaf. Ghulâ saksi hidupnya. Bân ghulâ bâkto ka'dinto acaramah di daerah yang berdekatan. Sambi ghulâ ètelpon, "Kakè emma sampèyan, ma' cè' kabhuruna ngèssè'na pangajiân. Kakè emma ka Pangarengan. Bârâmpa jadwal?" "Duwâ'." "Èssè'na kol bârâmpa sampèyan?" "Jhâ' nèka asar ghi' bâdâ neng è Lumajang." Lah, nèka para rabu ternyata san ghulâ telpon. Nèka Pangarengan telpon ka sopir, ternyata ampon marè jadwal pertama. Ampon maso' ka jadwal kedua. San ghulâ mèkkèr, "Èteddhâ' dâ' remma, gas. Bhunten nèka biyasa." Ternyata memang kita itu, maaf, ghi, maaf, nèka bâdâ parcajâ ta' parcajâ, la jhâ' èngghi. Sampèyan sè bâgiyân billadhi-billadhi pagghun parcajâ. Ternyata ka'dinto memang ada tanda petik, ada sesuatu yang tidak masuk akal sering terjadi kepada kita sebagai supir kiai. Bonin dhâddhi, ghi, laèn, ghi. Ghâdhuwânna Al Mukarram. Mon bâgiyân leppet bhumè nèka. Mon ghulâ leppet salèmot. Jadi, beliau mungkin andi' duwâ', mon ghulâ bhunten. Tapi kadang, "Ma' bisa, yâ? Ma' bisa, yâ?" Kan sini, kan. Satu contoh, satu contoh. Ingat bensin pet-mepet, kan? Kita tanpa perhitungan, lepas anu, ta' bâs-abâsan. Terros, pas mepet. Guh, bâ' bisa arèya dâpa' yâ bensinna. Ternyata dâpa'. Artinya apa? Ta' langkong nyo'on sapora. Kegiatan para kiai sè ètoro' sareng panjhennengngan ka'dinto, ka'dinto semata-mata kèng terro mabhunga masyarakat. Sedangkan Ghustè Kanjeng Nabi di beberapa literatur kitab ka'dissa', dâ' remmen, engko' kalowar rèya kèng matekka hajhât dâteng tan-tarètan, arèya engko' ghi' lebbi bhunga katèmbhâng engko' iktikaf è tang masjid rè 2 bulân. Artinya berapa? Ka'dinto adalah sesuatu yang luar biasa. Mungkin kabhunga'anna tuan rumah sè èadântè' ka'dissa' mon pas èhadiri, ka'dinto sè nyambi ka Pangèran, sehingga bân Pangèran ka'dinto akhirnya kita ètonton, walaupun can akal ta' kajhâpo', tapi ternyata alhamdulillah kajhâpo'. Apa maksud pidato kaulâ? Toro'èn napa dhâbuna kiyaè, toro'èn sareng panjhennengngan ka'dinto ponapa jadwal. Sudahlah, mangkèn la so' ta' maso' akal. Lebâ jhâ' gas, gas. Pas ta' langkong nyo'on sapora. Mon jhât la katondhu kabâlâ. Mon jhât katondhu kabâlâ. Panjhennengngan marè ngonèng, ta' langkong, Kèyaè. Cora' lar-bulâr nèka matè la ta' ètemmo. Bila, bâdâ bilana rèya, bânnè bila, bila kiainya adalah pajhât la driver juga. Kan begitu, kan? Dhâddhi tèngghâl jhâ' lanjhâng olang, tèmbhâng tambra'an, ya. Ta' langkong tèmbhâng tambra'an. Mon ajunan terros, ghântè. Iyâ, tèmbhâng, ba, ente, tèmbhâng macalaka'a kiyaè. Apa jhâ' ghun aghântèya setir? Napa cangkolang? Ta' ngomator. Ta' langkong, Kèyaè. Ajunan ghântè sakejjhâ', abdhina kèng terro materdhep. Terdhep sakejjhâ' kan biyasana mon sopir la biyasa. Sakejjhâ' tersasa, sè pentèng mon la cè' paya la, terdhep sakejjhâ'. Seger polè, kan? Asalkan nga' ghellâ', apa bekal Anda? Kopi dan rokok. Oh my God. Oh, iya, bagian. Hah? Apa iyâ curhat yâ kana? Kiyaèna ta' aroko'. Apa repot sopir sapa rèya la? Mewakili nèka, mewakili. Dhâddhi pas terros karena kiyaèna ta' aroko', pas anu ta' èberri' roko'. Iyâ. Dhâbuna Kè Karron kèna. Makè aspalan bâng-lobâng, pas rata kabbhi. Ghulâ enga' ka carètana sopir almarhum Kè Hosnan. Kèng nètènè sepeda motor. Kè Hosnan ka'dinto sadulur sareng almarhum Kè Abdul Ghafur Al-Mujtama. Bâdâ buka bersama neng Berbungor. Kèyaè maso' abhuka, sè sopir kaloppaè. Dhâddhi nètènè sepeda motor, pas motor. Pas makè bâng-lobâng, pas. Kèyaè pas adhâbu almarhum rahmatullah alaih. Abâ, laonan, èngghi sampèyan marè abhuka makè. Èstona mon jhâ' pon dhân ghulâ, èstona. Matora ka para tuan rumah, sè jhâng-onjhângan, yâ, sopir pakadâ'. Sopir pakadâ'. Ghâlânon, ghâlânon. Mon kèyaè la tobuk, terros alèng-lèng, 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 marè arassaè, arassaè, arassaè. Kadhâng ngèngè paksa. Sopir pakadâ'. Sopir sè ghun kaloppaè èngghi. Oh, teggal ghulâ ghun curhat polè nèka. Pokokna ghulâ mangkèn tempat pecurhatan. Wahai yang mendengarkan secara offline dan online, inilah curhatan para sopir kiai. Jadi bila Anda memang mau mengundang kiai, jangan lupakan siapa yang mengantar kiai. Dhâddhi, pas èpamaso' kiyaèna panèka pas ètèngghâl è lowar sè nyama sopir, pas ta' nya-tanya'aghi, ta? Èngghi, kan? Coba tanya'aghi, walau tidak membersamai kiai, tapi sediakan di luar. Betul? Terima kasih. Billadzi cocok. Siap, billadzi cocok. Dan mungkin ghâllu, ghulâ ta' langkong. Di nomor 2 ka'dinto dan ghulâ mau keluar sebentar. Saya mau berbicara tentang kode etik. Maaf, kode etik. Di mana saja orang besar itu, pejabat, kiai, dan lain sebagainya, ghuru biasana rahasia bânnya' bâdâ neng è sopir. Bukan èngghi, kiai. Oleh karena itu, apapun yang ditanya oleh orang, jangan kau pernah berkata apa-apa. Kenapa? Maaf, maaf, kenapa? Kan kadang ini para rabu, kita gitu neng tas mobil kan, tas mobil. Kadang gitu ceremot-ceremot ka santrè, kadang, "Duh, ta' wow. Santrè rè satèya ma' kal-nakal, ghellâ' bâdâ pelanggaran, bâdâ pelanggaran, nga' rèya, anu." Sè ngèdhing? Sampè' urusan bermacam-macam. Oleh karena itu, kode etiknya, mèyan neng-neng. Mangkana kadang-kadang nalèkana sopir, maaf, Ki, kiai ka'dinto wafat, mala amalan sè bânnya' toron bânnè ka pottrana, ka sopirra. Dhâng-kadhâng, ta' pottrana ghi' seppo, bânnya' atanya, "Iyâ, abâ lambâ' ta' toman abu-dhâbu masalah ca'-bâcaan rèya?" "Èngghi, Nèng. Abdhina parappa'na ka'dinto anu." Banyak. Jadi kalau ingin tahu, enga' mangkèn ini kekurangan sumber tentang manakib kiai-kiai, tanyakan ke supirnya. Udah satu nih deh. Èngghi, tanyakan pada sopirnya. Manakib kiai, umpama wafat kan? Wafat. Abâ' terro nolèsa kan? Bagaimana manakib kebiasaan kebagusanna kiai. Ini yang tahu banyak. Sopir. Kadang neng attas mobil, kadhi ponapa kiai sè os-maosan? Napa sè segghut èmaos? Kan kadang ranyèng kan? Napa polè pas sè èastanè ka'dinto salah sèttong contoh adalah bacaan favorit beliau Burdah umpama. Otabâ Qur'an umpama. Otabâ ponapa dalail umpama. Itu kan bisa ditanyakan. Napa lambâ' abâ' ghun segghut pamaosan? Ka'dinto, Nèng. Abâ'na ajunan ka'dinto mènabi sarèna, ka'dinto paghi' madhâbu saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Biyasana abâ'na ajunan ka'dinto mènabi ngèrèng. Pas ajunan ka'dinto nèng, mon bâdâ sopir, ajunan jhâ' nèng è adâ', bâdâ è budi. Ah, bâdâ sè ka'dintona. Ka'dinto abâ'na ajunan asen-pessen. Bâ'na jârèya mon bâdâ è adâ', arèya iyâ mon sè è budi jârèya bhâghus. Mon ta' bhâghus, ajârèya bânnè rè'-rè' dhâggi'. Dan lain sebagainya. Ada banyak ilmu tèngka sè èkadhâbu kèyaè dâ' ka sopir. Maka oleh karena itu, berbahagialah Anda para sopir kiai. Padâ bân, kèng coma èngghi kan padâ bân lampu. Lampu ka'dinto sadhâjâ ka'dinto. Arus nèka, arus listrik ka'dinto. Ka'dinto, bâdâ trafo, bâdâ napa. Jhâ' sakèng diibaratkan trafo rajâ, kèyaè panèka. Dhâddhi mon ajunan, wahai sopir para kèyaè, mon ajunan pènter carana nyangkollaghi dâ' ka trafo nèka, tèra' ajunan. Kèng tako' sala nyantolaghi, kennèng setrum ajunan, kobong ajunan. Kobong ajunan. Betul? Satu contoh, kèyaè ka'dinto palèng anu, kan manusia sih, manusiawi. Bân-sorombân nyabâ' obâng. Bân-sorombân nyabâ' apa sesuatu di mobil. Itu tolong, ta' langkong nyo'on sapora. Mènabi kèng èrèngkessna bân panjhennengngan, amit. Bânnè rèngkessè ka kantong. Karena, maaf, Ki, dari saking kesibukan kiai itu, beliau-beliau itu tidak tahu kadang. Jhâ' nyabâ' obâng, karena kadang terdep, kadang terdep, tasarè, dipayang, pas nyabâ', entar ka jeddhing, nyabâ' napa, nyabâ' napa. Napa polè berkaitan bân hal-hal yang sangat, maaf, ka'dinto rentan diketahui oleh orang lain, contoh bâdâ jimat, bâdâ lain-lain. Nah, ka'dinto ta' langkong ajunan, jhâ' pas bân-sorombân. Èrèngkessna. Abersèyan nèka penting, kèng mon mabersè malobâr ro nyamana. Atau kalau bahasa saya, kalau bahasa saya, sampèyan mon bâdâ orèng aparlo, èyatorè nolongin, kor jhâ' nolong. Itu bahasa saya. Ambil lagi. Paham, ghi? Paham, ghi? Nah, ghulâ ghi' buru bahasa sè kalowar, ghulâ maso' polè ka dhâbuna Imam Ghazali. Tapi kadang katanya orang itu menjadi baik. Orang itu bisa menjadi baik. Ka'dinto adalah melihat tèngkana orèng-orèng sè bhâghus, wa musahabatihim, dan menyertai orèng-orèng sè bhâghus. Dhâddhi, orèng-orèng sè bhâghus ghâpanèka yo ladhi bân ajunan. Bagaimana tèngkana, bagaimana kesehariannya. Terus kemudian sampèyan membersamai. Karena sahabat Nabi itu kadang mendapatkan kebaikan dari Nabi, terus mendapatkan ilmu dari Nabi, bâdâ jhât asli sè ajhâr ngajhi. Asli jhât ngajhi malolo. Bâdâ nèng è Masjid Nabawi. Bâdâ yang menyertai Nabi, ta' ngajhi, tapi menyertai Nabi. Nah, kaulâ bân sampèyan nèka pola tipikal orang-orang yang menyertai. Betul? Yang menyertai. Pokokna mènabi ikhlas, ajunan ka'dinto tulus menyertai kiai, terus kemudian ajunan ka'dinto membersamai kiai juga tulus, ta' langka dâ' ka ponapan kiai, insyaallah ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng-orèng sè bârâddhu ka Allah. Terakhir, apa kol 12 la. Ella asaor marèn, Pak. Apa sapa sè ngoca' bulân Molod? Jhâ' engko' la towa ghi' bâlâ'na jhâ' bulân pasa. Jhâ' lebbi ladhi ongghu. Sè terakhir. Enjâ'. Lèrè sala sèttong ta' mengikuti kode etik. Dhu jhâ' kèyaè ro-soro supir. Bi' ghulâ terrossaghi, ghi. Jangan pernah sampèyan ketika dekat merasa sangat dekat. Jadi ketika sampèyan dekat dengan tokoh, jangan merasa sangat dekat. Karena orang yang merasa sangat dekat, walaupun dekat, akhirnya menjadi orang yang lebih menokohkan diri daripada tokoh aslinya. Ting mapenting rowa, acora' pentingan bân kiyaèna rowa. Padahal tokoh aslinya ta' gawat gitu loh. Pendampingnya ro gawatan bân tokoh aslinya gitu loh. Betul? Padahal tokoh aslinya gini kan. Sesantai ini tokoh aslinya. Sehingga pendampingnya Jhâ' wat-ghâwât. Ah, sampèyan nèka kabbhi juga begitu. Jangan sampai ada bahasa lagi, "Kèyaè rowa bâjâna engko'." Mon can ko' bisa-bisa. Jangan. Jhâ' wat-maghâwât empèyan. Empèyan atoro' kèyaè, bilâ la ta' bisa, can kèyaè ta' bisa. Bilâ kèyaèna adhâbu sapanèka, "Ko' marèna, yâ, ko' marèna. Arèya mon bâdâ tamoy, engko' atorraghi. Mon bâ'en kèng jhâ' la ta' bisana." Nah, nèka ghulâ ngangghuy, anu, rè, ta' marit nyamana kinaya. "Mon la ta' bisana, kabâlâ engko' soro sarè è masjid. Kan bâ'en ta' ngabâlâ jhâ' engko' tadâ' è roma. Kan ta' ngoca' kan, bâ'en ta' lècèk kan, soro sarè è masjid. Kèyaè, sarè saos ka masjid. Bânnè tadâ' è roma, padahal engko' bâdâ è roma, la jhâ' dâ' iyâ. Sarè masjid. Tao bâ'en makè sarè masjid. Kan sè penting sarè ka masjid kan. Kan pagghun engko' entaran ka masjid pagghun. Kèng sè ko' parpan tadâ' è masjid, dinah malè sarè masjid. Anapa? Manusia juga punya apa? Butuh istirahat. Mangkana Gus Baha ghuru kan keras kok. Tamoy rè ma' pas ro-nyoro engko', tamoy rè ma' pas tor-ngator engko'. Iyâ engko' mon ta' teppan morojaah. Iyâ ko' ta' teppan. Kan begitu kan? Jadi sampèyan juga begitu. Bâdâ kèyaè. Sarèn. Anapa bhuto sampèyan? Kèn jâgâna, jhâ' wat-maghâwât sampèyan. Jhâ' pas wat-maghâwât. Nyaè bhâi ta' sè bângal itu, ta'. Dâggi', Pak. Nyaè, kadhi ponapa kènto bâdâ tamoy? Kèyaè nèka buru sarèn, ghuru ghi' buru rabu. Sampèyan kan la tao. Masa ngènè, jhâ' sèwa nèka, jhâ'. Boh, èngghi ghâllu. Ca'èpon kan "Falyukrim dhaifahu." "Falyukrim dhaifahu" ka'dinto, abâ' siap menerima, kan begitu kan? Siap menerima, melayani, kan begitu kan? Aladhinè sè bhâghus-bhâghus. Mon empèyan para' ghun nemmona pas ghun tar ghighir empèyan. Nono sakonè', parjhâjâna bhunten empèyan. Tarèng pagghun panga' nèka empèyan. Dhâddhi, siapkan dulu rohani kèyaè, kapan yang bisa menerima. Kèng biyasana mon kèyaè nè mangghi'in bâdâ dhuhur. Kan selesai kan? Èngghi mon cè' bhuto panjhennengngan antos, mon ta' bhuto, sampèyan bâli polè. Selesai kan? Dhâddhi empèyan jhâ' maghâwât, jhâ'. Pècan ghulâ kèyaè. Ghulâ sè ngator kassa'. Wah. Ma' pas empèyan sè ngator, jhâ' kadhâng Bu' Nyaè ta' bisa ngator kèyaè. Kèng mon tako' ka Bu' Nyaè, èngghi. Tapè bâdâ mustasnayat napa polana? Bâdâ pengecualian, roh. Punten, ya. Punten. Punten. Ponapa ca'-bâcana lagi? Dhâddhi mon terro tao keras, mon terro tao kerahasiana Kè Karor, apa kok bisa seperti ini? Tanya ke sopir, Kèyaè. Kol bârâmpa empèyan sè bisa èpangghi'i bi' ghulâ? Ghulâ ta' acabis ka Kè Karor, ten. Pas ghulâ marè pon acabis ka Kè Karor, ghulâ pagghun ta' sukses, ten. Cabis ka Nyaè, la marè di ghulâ marè pacabis, pagghun ta' sukses. Ka empèyan bhâi dâ', ro. Ènta ko' pas marè, pas ngoca', "Jhâ' la-bâlâ." La empèyan nondhu', Mas. Anèka palèng sè nèng YouTube pas ngoca', "Ceramah." Èngghi lèngane kemon, karena memang dari awal startnya dari kiai sistem santai. Ghân rasopna bhâi kan santai kabbhi, kaos-kaos rèya. Dhâddhi ghulâ mon pas serius, ghulâ engko' kèng sala kalambhi. Sa' anu ko' la kaosan ghi kaya ngono menten. Èngghi nèka kan jadi kaos-kaos ghulâ dârem masa pidato serius. Sakèng pas kalambhi takwa kabbhi rèya. Apa polè pas ngangghuy qof, takwa, wa. Anu ghulâ. Para hadirin. On ghi buru ghi salbut maghi pidato. Lah, ghulâ tako' sajân salbut, nyo'on pangampora. Demikian yang bisa saya sampaikan. Pas mokka' kalambhi dâ' iyâ. Alhamdulillah, Sukma, supir Kiai Madura istiqomah tanpa batas. khidmah sampai tuntas. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Insyaallah, yang kuya mo-temmo lagghu è Facebook. Kan? Oh, TikTok, kok ta' andi' TikTok, ya. Mo-temmo lagghu è Facebook. Ya. Lah, apa yang kuwi satèya? Bâdâ jhâ' la marè kabâlâ, jhâ' ro jhâ' ngatoran kèyaè. Hah? Jhâ' bâghi ka sopir, Abu Yang kuwi dhibi' mana pola. Arè nyaman kèyaè dhâddhi sopir kèyaè. Mator sakangkong atas keikutsertaan panjhennengngan neng pertemuan ka'dinto. Bân panjhennengngan ampon bânnya' ollè èlmo. Tadi bâdâ ceramah dialogis juga. Terus kemudian ka'dinto, mangkèn ka'dinto ceramah, sampèyan ta' bisa ghulâ dialogis bân sampèyan karena terlalu malam. Saka'dinto, mator sakalangkong Al Ibrahimi, mator sakalangkong sadhâjâna. Kata-kata saya, lanjutkan menjadi supir kiai yang berkhidmah sampai tuntas. Amin. Ma' bâdâ kata-kata amin. Ampon, tadâ'. Bapak kata-kata yang kedua, apa iya? Bismillah, teguh. Mara, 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 HP-na, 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 HP-na. Nyanyi-nyanyi kabbhi sopir kèyaè. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Lor. Bila Anda ingin menjadi manusia yang luar biasa, jangan lakukan usaha yang biasa-biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ponapa sè ampon èsampayaghi sareng beliau, Hadratus Syekh Al-Mukarram Kiai Haji Musleh, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat barokah dâ' ka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bân parlo diketahui dari kanca-kanca Sukma menghadiahi beliau kaos oblong dari Sukma. Ghi' bhuru lastarè èatorraghi dâ' beliau, dan beliau sangat terkesan sekali. Tapi ini harus digarisbawahi. Kita semua memakai kaos Sukma, termasuk saya sendiri. Memakai kaos Sukma yang dengan arti supir Kiai Madura. Tapi khusus untuk Kiai Musleh, Sukma berbeda arti. Apa sukma yang dihaturkan kepada Kiai Musleh? Sukma suka menikahi janda. Tapi itu hanya slogan saja. Karena katanya, kata-katanya cuman suka menikahi, tapi ternyata sekalipun tidak pernah terjadi. Hanya sekedar suka menikahi, karena tidak pernah dilakukan, akhirnya diganti suka menafkahi janda. Ènafkahi, ya. Dhâddhi, malar moghâ sadhâjâ sè hadir neng sa'at malem mangkèn padâ kaparèngnga sihah wal afiyah, zahiran wa batinan, bân malar moghâ acara è sa'at malem mangkèn asareng ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahinggana acara è malem mangkèn sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghi acara sè abhâkta'a dâ' ka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, dâ' ka kasaèan, manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma.